Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ wa thanthatũ wa matukũ 16 ma mwei wa katatũ. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ mũthenyanĩ wa wathanthatũ. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta wa kaũnti ya Masakũ Agnes Kavindu kwenda athũkũmi sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 maeke kũleela nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Mũyumbe wa Mbeere ya Ĩũlũ, Geoffrey Ruku, kũtũla mũtĩ magavana kwa kũkomea wĩa woo maũndũnĩ makonetye ũiiti. Ene nthĩ ma Mwingĩ nĩmekũnyamaa kumana na mwoo na ũiiti mũleelu, vala ene nthĩ meũlasimĩka kũkwata ũiiti kaũntinĩ syĩ nza wa Kitui. Na ene nthĩ Mombasa kũkũlw'a makwate mbau ũla waĩ gavana wa kaũnti yoo, Ali Hassan Joho, anewe mwanya wa kũtongoesya kyama kya ODM. Vilingi wa maũvoo. Nĩna ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Masi Kĩtaka, kana ũtũandĩke ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Seneta wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwenda ũthũkũmi sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kũeka ũleela nthĩnĩ wa ũthũkũmi na kũũmĩsya awau. Kavindu aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake sivitalĩnĩ ũũ aelesya kana ve vata akwate livoti mbĩthĩanu ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mũndũũme ũmwe na ũla ũnatiiwe nĩ thayũ sivitalĩnĩ ũũ na ũkũetwa ta ũtanaĩkĩwa nzeve ya kũmũtetheesya kũveva. Ĩngĩ ayenda silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti yaĩlye nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki wa maũvoo Boni Mũtĩsya. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩno yake sivitalĩnĩ ũyũ wa Kangundo Level 4, seneta wa kaũnti ya Masakũ Agnes Kavindu aweta kana nũkwenda livoti mbĩthĩanu ĩũlũ wa mũwau ũla ũnatiiwe nĩ thayũ sivitalĩnĩ ũyũ. Kwa nzĩa ila syũwetwa ta ũnaumĩiwe nzeve ya kũveva kavindanĩ kala ũnaĩ na thĩna wa kũveva kana ũnaĩ na ũwau wa kĩthũi. Aiweta kana nĩ ũthũku kana nĩ mavĩtyo matakĩtalĩ kũleela nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo na kũendeea na ũvinyĩĩa awau. Noonie mũtandao nĩtembeete ya mũndũ ũnakwie ĩtina wa kũema kwĩkĩwa oxygen for some time. O ndakĩtalĩ authorizĩte ekĩwe oxygeninĩ, na nooka kũmanya nĩ kyaũ kĩla kĩnatumie ũtekĩwa oxygeninĩ, nũndũ o anesie aumw'a oxygeninĩ saa 4, atwawa X-ray, anesie kũtwawa wodinĩ saa 2 sya wĩoo, na kũikya anakw'a. Anaĩ mũwau. Lakini ve kĩndũ twĩtaa negligence. Ta mũwau kwĩmbwa ayenda oxygen, na oxygen yĩ vo, na ayĩema kwĩkĩwa ĩ oxygeninĩ. Kĩu, asu nĩ mavĩtyo manene, nũndũ onembwa mũndũ ũsu no ũkwĩsaa ũkw'a kĩkw'ũ kĩla kya Ngai wĩmbwa avangĩte. Mũndũ ũsu akw'a nũndũ wa kũlea kwĩkĩwa oxygeninĩ, andũ make maĩkĩĩaa kana mũndũ ũsu akw'a nũndũ ndanekĩwa nzeve, kana akw'a nũndũ ndanaitwa. Isitoshe, mwanake wa mũndũ ũsu ambĩa kana ve mbesa ũneawa nĩ aĩve na sya ndawa, na ĩthe ndanatũmĩĩte ndawa isu, lakini ĩtũngĩa management mũvea, matongoew'e nĩ Yũmbya nũndũ nĩmarifandĩie mbesa isu manasyaa nĩsyĩvwe sya ndawa mũwau ũsu atatũmĩĩte. Lakini kĩndũ kĩla ngũkũlya nĩ nĩkwate report ya mũwau ũsu anaemie kwĩkĩwa oxygeninĩ nĩkĩ kuma saa 4 sya kwakya mbaka saa 2 sya wĩoo. Ena difficulties in breathing, na manamumĩtye oxygeninĩ aitwawa kũkũnwa X-ray. So that's a report I want, and I'm very serious with it. Ĩno nĩtonya ũtuma mũndũ asya wĩa kana akovwa. Kavindu aweta kana nũkũendeea na ũtambũka masivitalĩ kĩvathũkany'o ma kaũnti ya Masakũ kũkunĩkĩla ũthũkũmi na mathĩna ala methĩĩtwe maiwetwa nĩ ene nthĩ. Ĩvindanĩ kau yenda silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwaĩlya nyũmba ya kũia mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ ũyũ wa Kangundo Level 4. Kũtembea sivitalĩ syonthe nĩ kana nĩmanye kĩla kĩkwĩmbwa kĩineenwa kana nĩ kya w'o. Kĩla kĩngĩ nĩ repair ya mortuary vaa sivitalĩ Kangundo. Ve lainĩ ilĩ iteũthũkũma. Nĩ lainĩ ilĩ. Ve lainĩ ilĩ iteũthũkũma, na lainĩ isu ilĩ nasya, o na embwa nĩmekũete machines nzaũ, mambe kũrepair lainĩ isu ilĩ nĩ kana wĩthĩe andũ no maendeea na ũsũvĩa mĩĩ ya andũ moo makw'a mayĩkũangaĩka. O ĩngĩ enda mũvea wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ kũsisya thĩna wa ũwau kwĩkala mũno sivitalĩnĩ ũyũ wa Kangundo. Ĩweta ethĩwa ve thĩna wa matakĩtalĩ no nginya methĩwe mayongelwa no kana ũwau kũeka ũkua ĩvinda yĩasa maivikĩwa kana kũthĩnĩkĩwa. Vena kũzembea kwa andũ mooka makekala mũno, matanaiitwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ maendete. Ndyĩsĩ kana nĩ ũnyivu wa matakĩtalĩ kana nĩ ũnyivu wa kyaũ, lakini ĩndĩ ũtongoi wa sivitalĩ nĩnamatavya nĩmasisye kĩu. Vai kĩndũ kĩngĩ kĩna issue, embwa no ndawa o ta imwe syathela, isu no kawaida, lakini ndawa ila mbingĩ syĩvo, na andũ nĩmekũiitwa. No kana kwaĩlya ũthũkũmi amenda ũu namo kwĩkasa kũĩva ndĩvi sya ũiiti, no kana maĩlye ũthũkũmi woo na kũĩkĩĩthya kana vena ilũvembenu sya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũiiti. Ĩngĩ aimathuthya kũendeea na ĩva ndĩvi sya NHIF no kana ũiiti woo ndũkethĩwe wa ngalama nene. Ĩĩ, na nĩtwaneena na ũtongoi wa sivitalĩ na nĩmawaivĩa andũ, is it three? Yes. Nĩmawaivĩa andũ atatũ ambao nĩmavutĩiwe, lakini wamũsisya ũyĩthĩa mũndũ ũũ ndetonya na nde vandũ wumya o na isu nini, lakini ala matonya kũĩva nĩmaĩve nĩ kana wĩthĩe ĩla revenue ya sivitalĩ yĩvo, nĩ kana wĩthĩe o naw'o ũnyivu wa ndawa, gloves, masingano asu andũ mekwasya ndwĩvo nũndũ andũ namo nĩmekũĩva kĩla maĩlĩtwe nĩ kũĩva. Lakini nĩkũlya nĩ kana mũĩve kwĩsĩla paybill-inĩ. Woona mũndũ kũkwĩtya mbesa cash sivitalĩ ndũkaĩve. Na kĩla kĩngĩ ngũkũlya awau namo kana o andũ maitũ onthe ma Masakũ tũĩve NHIF. NHIF no silingi 500 kwa mwei, na isu nĩ mbesa nini itaĩa mũndũ. Na ĩndĩ wakoma sivitalĩ nĩkũtethasya nũndũ nĩkũĩvĩaa mbesa ũkethĩa ndũnavinyĩĩka mũno. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya Ĩũlũ na ũla nĩ Geoffrey Ruku nĩwatũla mũtĩ magavana ma kaũnti kwa kĩla ũkũweta ta makomete wĩanĩ woo maũndũnĩ makonetye ũiiti. Aineena kĩsionĩ kya Gangara kũya Mbeere ya Ĩũlũ, ematũla mũtĩ magavana kwĩsĩla nzama ya magavana aimenda magavana maeke kwĩthĩwa maithamĩĩsya ũvalũku woo kũla kwĩ silikalĩ ya katĩ, nĩkwĩthĩwa nĩtethetye wĩa wayo wa kũlekya ilovia ila ivathĩawa ilovia kana ivathĩawa silikalĩ sya kaũnti. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mũsaũ. Kavindanĩ kaa mũvĩa wa ũiiti ũendee na ũkũsĩĩa mathĩna mevo, mĩkomo ya matakĩtalĩ, ũnyivu wa ndawa na ũiiti ũte wa kwaĩla, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya Ĩũlũ, Geoffrey Ruku, nĩwamatũla mũtĩ magavana kwĩsĩla nzama ya magavana kwa kĩla ũkũweta ta mavalũkĩte wĩanĩ woo. Tumeona madaktari wako nyumbani, madaktari wanagoma. Kwa nini madaktari wanagoma? Madaktari wanagoma katika nchi yetu ya Kenya because most of the county government in the Republic of Kenya are not taking seriously these key functions which they have been given by the Constitution of the Republic of Kenya. Na zile kaunti ambazo zinafanya ama magavana wanafanya kazi sawa sawa, we don't have that challenge. Aineenea isionĩ sya Gangara kĩlio mbungenĩ kyake, mũyumbe ũũ ewetaa nĩ mavĩtyo kwona magavana maendee na kũtũla mũtĩ silikalĩ ya katĩ na kũmilĩĩla mũio ũyũ. Aiweta silikalĩ nene ta ĩminĩte na ũtethya wĩa wayo wa kũlekya mbesa ila ivathĩawa kaunti. Saa hii madaktari wako kwa mgomo, lakini tunataka tukae hapa tuseme serikali kuu, tuseme national government. No! The president and his government, they have done their part. Let the county government, the governors in the Republic of Kenya also do their part so that we can be able to build a better society, so that we can be able to build a just society. O ĩngĩ, Ruku nĩwamyenda nzama ya magavana ĩtongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Kirinyaga, Anne Waiguru, mathĩnĩkĩe thĩna ũyũ nĩkwĩtha president o vamwe na mũnini wake ta maminĩte na ũtethya wĩa ũla woo. The county government, all the governors of the Republic of Kenya, the Council of Governors, which is chaired by Governor Waiguru. Please, let the governors put their act in order so that we can see doctors, nurses, clinical officers performing what they are supposed to be performing in our dispensaries, in our hospitals, level 4, level 5, across the nation of the Republic of Kenya. Tumeona rais kazi yake anafanya na bidii. That's why the cost of living When it comes to the cost of unga, imeenda chini. When it comes to the cost of fuel, imeenda chini. When it comes to the price of dollar against Kenya shilling, imeenda chini. Hiyo ni kupitia mpango ile rais na serikali yake wanapanga. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ ma kĩsio kya Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩmethĩĩtwe maikaya mũno kumana na ũiiti mũleelu kĩsionĩ kĩĩ, na vala kĩĩ kĩtũsukumĩĩe kũmantha ũw'o kuma kũla kwĩ ene nthĩ ũndũ ũmwe na ndongoi, na vala mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ya Mwingĩ, Lina Mũsangi, ũtambũkie masivitalĩnĩ kauta no kenda kũthũima ũw'o o ũndũ ũmwe na kũneenany'a na ene nthĩ, matakĩtalĩ na ndongoi kĩthitonĩ kya kũtũetea ngewa mbumbanu ya maũndũ makonetye ũiiti, na mũno kĩsionĩ kĩĩ kya Mwingĩ, vala ene nthĩ meũweta ta matambũkaa mĩendo mĩasa kũkwata ũiiti o ũndũ ũmwe na amwe kũi kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ila syĩ kaũntinĩ mũtũi, ĩla nĩ kaũnti ya Embu vamwe na Tharaka Nithi. Na ĩndĩ eka Lina ũnengelelye ngewa mbumbanu. Asyumya va, nakwa nĩna visi sukulu. Nyie ngwasya yu kava nyie nĩng'ang'ana na sukulu. Na kya ndomina sukulu wĩthĩa nakwa nĩ mũtambũko wa nthina nakwa ineka ata? Nakwa inakw'a. Nĩ kana wĩsa kwĩthĩa syana isu na syakwa sikathĩna nyie nakwa tũngũthĩna. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya na kĩla tũkĩvatisĩte waũni wa ũiiti, nĩtũtambana ĩmwe nthĩnĩ wa masivitalĩ kauta kĩsionĩ kya Mwingĩ nĩ kaũntinĩ ya Kitui, na vala tũkwĩthĩwa tũkunĩkĩla maũndũ makonetye ũiiti na kana we mwene nthĩ nĩwĩthĩĩtwe ũkwata ũiiti ũndũ vaĩle na kwa ndĩvi ila syaĩle. Sivitalĩ mũnini wa Siampi ũla wĩ wodinĩ ya Tharaka Nithi Mwingĩ ya ĩũlũ wakiwe ĩvinda ya mũkoloni mwakanĩ wa 1951, na vala mbikĩa suo sivitalĩ ũũ wĩ o kĩwangonĩ kya health center. Sivitalĩ ũũ wa Siampi ũla wĩ wodinĩ ya Tharaka Nithi Mwingĩ ya ĩũlũ nĩ katĩ wa sivitalĩ ila syakiwe tene vyũ vaa kaũntinĩ ya Kitui, na vala mwene nthĩ wa kĩsio kĩĩ ũkũweta kana ndatethekaa ũndũ vaĩle kumana na sivitalĩ ũũ, vala ũkĩlya kĩo kyake kwĩ kaũnti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti malikĩle na kũĩkĩĩthya kana sivitalĩ ũũ wa Siampi nĩwĩthĩwa wĩmũtethya mwene nthĩ ũndũ vaĩle. Josephat Mate nĩ mũtumĩa wa ũkũũ wa myaka 67, na vala ũkũweta sivitalĩ ũũ ta woselelw'e nĩ serikali ya katĩ yĩũtetheanĩsya na makundi mate ma kĩserikali ĩtina wa mũkoloni kwĩveta, na vala ũkũweta ũiiti ta waĩ mwaĩlu mũvaka ĩvinda ya serikali sya mũtiũko, na vala ũiiti woselelw'e nĩ serikali ii sya kaunti. Serikali ikawa health center. Lakini hata ukiangalia hata hiyo inaitwa health center sio kama health center, na watu tu wanaendelea tu na kutaabika, wanaendelea tu na kuhangaika. Pia madawa ikikuja hapa hatujui, ni kama serikali inaleta kitu kidogo, wakati mwingine watu wanavuka ng'ambo ile kutibiwa huko kunaitwa Kathwana, Gaturuni, na wengine wanavuka hapa wanaenda Marimanti kwa sababu ya matibabu. Na afadhali wakati kaunti haikuwa, kwa sababu mbeleni hii hospitali ilikuwa inapata pesa kwa kila mwaka ya renovation, wafanyikazi wao wa support staff walikuwa wanalipwa, lakini saa hii hawalipwi, wanaenda hata mwaka bila kulipwa. Ndio unaona everything is dirty. Sivitalĩ ũũ nũwetwa ta ũte na syoo, iĩma ya kwĩkĩa nzaũ sya syana syasyawa wenda placenta pit, nyũmba imwe kwĩthĩwa syakũie mũno na kũvikĩa imwe kũeka ũthũkũmĩwa, kũkosa ndawa, katĩ wa mathĩna angĩ. Hata miaka 2, lakini iko na shimo kubwa na ndio inatumika. Ukienda mahali kuna placenta pit, hakuna, ilizimwa na maji, ilipomoka, na wamama wanaendelea kujifungulia, hakuna mahali ya kuweka hizo vitu yao, ni shida tupu. Hiyo mahali tumetembea kwa maternity, umeona ni mashimo kwa floor, damu ikimwagika huko kuosha ni shida, hakuna mahali pazuri ya kukaa, ceiling imenyeshewa, hakuna renovation. Hii stima ikipotea, hakuna solar, hakuna battery. Amwe aitũ aingĩ nĩmaweta ta matambũkaa mũvaka kaũntinĩ mũtũi ya Tharaka Nithi no kenda kũthyũmũa vala Gladys Solomon, na ũla ũthyũmũĩte syana syake itatũ sivitalĩnĩ wa Marimanti kaũntinĩ ĩĩ ya Tharaka Nithi ũkũweta ta matethekeaa kaũntinĩ ĩĩ ũthingĩlĩla ta ũndũ wa kũmakya mũno ene nthĩ aa kwĩthĩwa matatethekeaa kaũntinĩ yoo. Maũndũ makonetye ũiiti na mũno amwe aitũ ĩvindanĩ ya kũthyũmũa. Hatuwezi saidika hapa kwa sababu hospitali imeanza mapema, ilianza miaka mingi, lakini kulingana na vile iko saa hii haiko sawa. Serikali yetu ya Kitui sijui itatupeleka mpaka wapi, juu hata msaada ingine yenye tunapata tunatoa Tharaka Nithi. Hata madawa inabidi utoke hapa uende kwa mto ndio uvukishwe na uingie kwa ambulance hiyo yao. Wao wakipigiwa hivi tu wana response haraka, wanatukujia. Kwa hivyo ni kama Kama msaada yetu ile mingi tunatoa Tharaka Nithi huko. Mandawa ukiendea huko, ukijulikana umetoka Kitui County, hata wanaanza kukuuliza maswali huko, kwani serikali yenu haiwaletei majina ama sindano ama dawa hakuna ama namna gani? Au unajua ukienda huko vipimo unapima vizuri. Haya, kujifungua unajifungua vizuri. Operation kama ni operation huendi mbali, ni hapo hapo. Ukiwa huwezi zaa utafanyiwa operation hapo. Dawa ukienda huko utapata, mashini ziko sawa huko. Lakini hapa hata dawa ukija, watoto wengi zinaletwa leo, lakini kesho hakuna dawa. Haya, ukija hapo kujifungua, kama umeshindwa kujifungua, gari haina mtu wa kupeleka. Sasa unashindwa, hata wale wanachanganyikiwa mpaka unakimbiza mtu haraka haraka hospitali. Hata wengine wanafika wakiwa wamekufa. O ta ũu syĩko sya ene nthĩ kũũmwa nĩ nyamũ kĩsionĩ kĩĩ nĩsyĩthĩawa syĩ mbingĩ, na vala ene nthĩ aa manyamaa mũno kũkwata ũiiti o ũndũ ũmwe na kũweta yĩngĩ ta matambũkaa mĩendo mĩasa kũtwaa endwa moo mochari ya sivitalĩ wa Kyuso mbee wa kĩlomita 100 kavindanĩ kala endwa moo matiwa nĩ mathayũ moo. Kutoka hapa kuenda Marimanti, unajua hapa, kutoka hapa kwenda Marimanti hata kuna shida moja. Kuvuka hii mto iko hapa, kama maji ikiwa imekuja, hata hiyo unaweza potea na maji. Kutoka hapa kwenda Ishiara, hapa kuna distance kubwa, hiyo mawe mawe kupigwa pigwa, kama mwanamke akiwa amebeba, hiyo ni shida. Na kutoka hapa kwenda Ishiara ni kama kilomita 60. Ukitoka hapa kwenda Marimanti ni kama 70. Sasa hiyo ni shida ingine tunapata ambayo hatufurahii hata maisha. Nĩtwatambũkaa sivitalĩ mũnini wa Kalĩwa ũla wĩ wodinĩ ya Mumonĩ nĩ Mwingi ya ĩũlũ, na vala sivitalĩ ũũ ũtaavikĩa kũetwe ndawa ũndũ ũmwe na ndakĩtalĩ mbee wa myaka 14 kuma sivitalĩ ũũ wakwa, na vala yu ene nthĩ methĩĩtwe na waũni wa ũiiti kwa ilungu iasa. Sivitalĩ yitũ vaa Kalĩwa ĩna myaka vakuvĩ 7 yakwa, na twesa ũkwata ndakĩtalĩ kana tũkanewa ndawa. Nasya kuma ĩvinda ya Malombe asakũwa ĩvinda ya mbee, nĩwookie o vaa Kalĩwa, twombanĩe o vaa sukulu ya Polytechnic, na nĩwatwathĩte kana nũkũtũetee ndawa na ndakĩtalĩ, na twĩkala o tweteele. Auma kĩvĩlanĩ, Kalũkĩ aũka, no twanenganae ũtũmani ũsu na tweesa ũkwata malivoti asu. Sivitalĩ wa kwa Museo wodinĩ ĩĩ naw'o ndwaavikĩa kũvingũwa, na vala wiki itatũ nzelu syana ilĩ sya sukulu wa mũsingi wa Mũkĩndũ inaaĩsya mathayũ kumana na ũwau ũla ũtanaamanyĩka, na vala asyai ma syana ii mekũelesya kameme kaa kana kethwa sivitalĩ ũũ na ũla wĩ vakuvĩ na sukulu ũũ nathũkũmaa syana ii wĩtetheeisw'e.